بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يا ذا الجلال والإكرام وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين بسر الفاتحة. أعوذ بالله مغاير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويغصب عبدا عابدين وظهر الظاهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, mari kita bersyukur dan terus berusaha melatih dan mendidik diri ini agar tahu berterima kasih dan berusaha terus menerus agar kita menjadi hamba yang bisa bertahur jasa atas kebaikan, kasih sayang dan perhatian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat yang tidak terhingga diberikan, kasih sayang dicurahkan, pelayanan diberikan. Nikmat Islam dan iman ini suatu nikmat anugerah terbesar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejujurnya, mensyukuri nikmat Islam dan iman inilah kita perlu mengemis kehadirat Allah, sujud kepada Allah, rasa bersyukur yang tidak terhingga, ditakdirkan, dijadikan sebagai orang yang ingin diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita kau menjaga Islam dan iman ini dari hidup sampai wafat kita, anak zuriat keturunan kita semua, sehingga kita diselamatkan dari dunia sampai negeri akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan nikmat terbesar yaitu ditakdirkan menjadi umat terbaik, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji-muji kita di dalam Al-Quranul Karim. Semua tidak lepas daripada berkat Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika tidak kita ditakdirkan menjadi umat baginda Rasulullah, mungkin kita tidak dipuji, bahkan tidak diagungkan, bahkan disebut sebagai umat terbaik. Ini adalah tali rantai yang menghubungkan kita, ikatan yang sangat erat antara umat dengan nabinya, antara nabi dengan umatnya. Jaga dan pelihara, jangan sampai lepas hubungan sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan selalu meminta kepada Allah agar ditetapkan dan dijadikan dari hidup sampai wafat kita tetap menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau sangat bertanggung jawab, beliau sangat perhatian di saat nabi-nabi yang lain berlepas dari tanggung jawab, di saat rasul-rasul yang lain sudah berlepas terserah kepada Allah, namun nabi kita tidak. Beliau kada reda jikalau kita harus celaka, apalagi masuk ke dalam neraka. Maka betapa beliau sangat mencintai kita, betapa beliau sangat menyayangi kita, betapa beliau perhatian terhadap kita sebagai umatnya. Jujur, sudahkah kita membalas kebaikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
ataukah di muntung ini banyak menyebut yang lain daripada baginda Rasulullah, ataukah di hati ini masih ada nama yang lain yang terbaik yang kita ingatkan selain namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk hamba dan umat yang selalu ditolong Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada isi dari hati terbaik yang kita miliki kecuali Allah wa Rasuluh. Semoga dengan itu kita menjadi orang-orang yang selalu terhubung dengan Rasulullah dan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Mudahan kita hidup atas kalimat la ilaha illallah, wafat pun dalam kalimat la ilaha illallah, insyaallah husnul khatimah bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Dan lagi nikmat Allah di malam hari ini masih kita dipanjangkan umur di dalam taat dan ibadah, diberikan kesehatan dan keafiatan, dapat memandang satu dengan yang lain, dapat musafahah satu dengan yang lain, dapat duduk ini tidak karena kehebatan kita, tapi semua ini adalah anugerah pemberian daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan lagi didudukkan dan ditakdirkan di ini malam, tidak ada yang kebetulan kecuali sesuai semua atas kudrat dan iradat Allah subhanahu wa ta'ala. Duduknya malam hari ini kita memang dipilih oleh Allah, dan kita memang dikehendaki oleh Allah untuk mendapatkan warisan ilmu dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan sisa umur ini kita habiskan untuk menyenangkan, gembirakan, menghimungi Habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan perjuangan-perjuangan kita kada mengalahkan atau mengebelakangkan kan perjuangannya Rasulullah. Kita rela keluarga kita, semua yang kita miliki kita kebelakangkan demi mengedepankan junjungan kita Sayyidul Kaunain was-Safi'is Saqalain mahbubin inda Rabbil Masyriqain wal Maghribain Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawat dan salam senantiasa tercurah dan teruntuk hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga, ahli bait, dzurriyyat Rasulullah, dan semua orang-orang yang menolong agama Allah yang ikhlas ila kalimatillah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Jemaah majelis yang sangat ulun muliakan, ulun kasihi dan ulun sayangi, terkhusus para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, orang-orang tua tercinta kita yang hadirin wal hadirat jemaah majelis Raudatul Amin Al-Mustafa. Semoga kita senantiasa di dalam pandangan Allah subhanahu wa ta'ala, dan duduk di malam hari ini kita diridai oleh Allah ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan yang ada hajat urusan dunia dan akhirat semuanya dikabulkan Allah, perkaranya dilancarkan, permasalahannya diselesaikan, digembirakan hatinya berkat duduk di majelis ilmu dan diberi ilmu manfaat, amal yang diterima dan diangkat penyakit zahir dan batin, dan semuanya mendapatkan ridha daripada Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita meneruskan pembicaraan nasihat papada ilmu daripada Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman Falimbani, yang mana kitab ini banyak beliau nukil daripada karya seorang yang sangat dicintai Rasulullah, yaitu Al-Imam Qutbul Ulum Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Dan berkat kita belajar kitab ini,
Jadi terhubung dengan Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman Falimbani, bahkan terhubung dengan As-Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, dan terus nyambung sampai kepada Tuan Wali Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dan khususnya terhubung dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana ulama mengatakan berkat sanad ittisal yang muttasil terhubung, maka ketika kita membaca kitab ini seakan-akan kita telah menjadi muridnya daripada Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman Falimbani. Mudahan sebagai murid kita bujur, mudahan bujur duduknya sebagai murid. Amin ya rabbal alamin. Faslun fi adabi ma ba'da tulu'i syamsi ila zawali. Ini suatu pasal pada menyatakan adab kelakuan yang dikerjakan kemudian daripada terbit matahari hingga gelincir matahari. Sidin berusaha menyusunkan kita, memberikan nasihat kepada kita agar setiap waktu yang diberi Tuhan itu bermanfaat bagi kita. Jadi sidin susunakan, munjar sidin kada disusun, kada diaturakan, kita banyak terbuang waktu. Sedangkan waktu itu sangat berharga. Waktu siang tadi kada akan terulang selama-lamanya. Yang telah kita lewati, yang telah kita lalui, kada akan terulang lagi. Pagi esok sudah lain daripada pagi hari kemarin yang kita lewati. Kenapa? Karena belum tentu pagi esok kita masih bisa diberikan nikmat hidup oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka segala yang terlewat kada mungkin terulang kembali. Oleh karena itu malam hari ini kada mungkin terulang dengan malam besoknya. Sudah lain acaranya, bahkan sudah lain daripada di mana kita duduknya. Maka syukuri bujur-bujur Allah atas nikmat pemberian Allah Ta'ala. Dan apabila terbit matahari sekira-kira sagalah, maka hendaklah engkau sembahyang 2 rakaat, dinamai akan dia sembahyang sunat isyraq. Sagalah ini lain panggalah, lain lah. Galah itu nyaman. Lagi sapitnya yang kayak tunjuk ya. Menurut orang dahulu segala ini kurang lebih satantaran tombak lah, kurang lebihnya. Cuma tombak menang standar juga. Kadang aku jadi bari kuitan 5 dapat tanah, cuma dapatnya 2 meter 70, habis tanah urang. Itu kan kalewat batas ngarannya nggih tantaran tombak nang standar, dapaan nang standar ya Allah. Standar itu berapa? 170 kan? 75. Ini bukan ukuran tanah. Nggih diukur bujur-bujur. Jangan mun kawa sejari pun jangan mun kawa membari orang ya bujuran uyuh pian bujuran hasilnya kada seberapa uyuhnya kena tinggi. Jadi mun masalah halat mahalat itu kadang alih mun orang pina manandar tarus ciri ingkas mana hendaknya barelaan sisanya tinya kubariakan gitu kada apa-apa cuy. Inggih uyuh kena kalau pina kita tuh selisih tulang rusuk digapitnya oleh bumi. Ya Allah, belum lagi siksa-siksa Tuhan. Inggih. Jadi ini kan setelah tuntung kita berwirid sembahyang subuh sudah, kemudian dianjurkan wirid nang 10 macam sudah semalam. Mudahan di antara nang 10 itu sebuting barang tagawi sudah tagawi kalau Allah.
nang mulai la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, nah menyakawa 100, menyakada kawa 70, menyepaling kada kawa 10. Kena nang 10 ini jumlahnya jadi 100. Kita kalau semalam di antaranya dan insyaallah hafal aja, di antaranya la ilaha illallah al malikul aqul mubin. Orang nang ma'amalakan ini sugih sampai ke akhirat 100 kali ya. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Hendak ditambahi Muhammadur Rasulullah as-sadiqul wa'dul amin. Kemudian la ilaha illallah wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Kemudian tasbih subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, mudahan subuhun qudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'aluhu tawbata wal maghfirah. Sampai semalam Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Salawatnya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Sampai terakhir nah hadis dari Rasulullah, bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un bil ardi wa la fis samai wa huwas sami'ul alim. Nang di sini dianjurkan paling kurang 10 kali, nyakawa 70, munyakawa 100 guru jam bacaan itu sawat timbul matahari. Iya, supaya timbul matahari. Anyar berusaha supaya timbulakan matahari dulu. Sawat dingin nasi kuning. Panas sih. Mudahan di antara wirid nang 10 ini, nah mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan kau ma'amalakan. Enak monting nang nyamannya selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Dan tabaca lah. Nah mudahan ini sudah pian basanat sudah nyambung. Terus ulun belajar kitab ini ada 3 ikung bahkan 4 gurunya, termasuk itu Abah Haji Sunaidinya malam Ahad di Masjid Jami mulai 2 Sabtu hari. Udah nong banyak kayak itu. Hingga awal itu 2, orang lebih 2 Sabtu lah. Nah, jadi kadang kita mengenal guru itu sudah sidin di makam nihayah, kadang mengenal di makam bidayah. Ini tahu nyamannya aja, kadang mengerti kayak apa sakit awalnya. Nah, jadi alhamdulillah, jadi apabila ta'amalakan nang di sini nyambung dari guru ini terus sampai ke atas ya Allah. Nah, mudah-mudahan dan yakin sudah. Jadi anjurakan batuntung bawiri tuntung semuaan matahari sudah timbul jesirin mun kawa jangan ditinggal sembahyang sunat isyraq, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man shallal fajra fi jama'atin summa qa'ada yazkurullah ila tulu'i syamsi summa shalla rak'atain kanat lahu ka ajrin hajjatin wa umratin tammatin. Sudah 3 kali. Nggih kadang nang kayak kita tuh 3 kali bulik ini dasar ditulis dalam hadis. Ini ucapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rawahu Imam Tirmidzi. Barang siapa sembahyang subuh serta berjamaah, bayang subuhnya berjamaah, kemudian maka duduk ia mengucap zikrullah hingga datang kepada terbit matahari, kemudian maka sembahyang ia 2 rakaat, niscaya adalah dianugerahi pahala baginya seperti pahala haji dan umrah dengan sempurnanya dan dengan sempurnanya 3 kali bulik madakan sempurna. Surah Isyraq itu ada ayatnya di sini lah. Maka sayugianya jangan engkau tinggalkan sembahyang subuh serta berjamaah, dan sekurang-kurang berjamaah itu 2 orang.
imam dan makmum, dan jikalau dengan istrinya sekalipun, karena menghasilkan pahala berjamaah itu. Dan seyogianya jangan engkau tinggalkan sembahyang 2 rakaat sunat isyraq itu. Dan ini adalah niat sembahyang isyraq, usalli sunnatal isyraqi rak'atsaini lillahi ta'ala Allahu akbar. Maka baca olehmu kemudian daripada Fatihah pada rakaat yang pertama qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah membaca hafal pian sudah ya lo nggih banyak kuliah tuh pasti kul juga pulang huri ya kawannya itu qul huwallahu ahad. Wah ini ayat hebat kada gampangan nggih. Nah bisa juga diganti dengan surah Nur. Ya Allah, Allah nur sama. Nah itu bagus, bagus. Jadi nang hendak coba mengamaliyahkan di surahnya itu ada jadi indat lah. Adalah nah dulu untuk mengaji lawan apa, makanya setahunan dianjurkan dan disuruh ayatnya setiap sembahyang surah Nur. Maghrib ke isya ngalih be imaman lawan orang oleh jurang Nur katian Nur nggih entong jo bang bos ya Nur katian Nur jurang ini entang ngalih waktu itu nggih kenapa masanya paling kada setahun karena salawatnya sallallahu ala Muhammad nur ala nur wa huwa rabbul arsyil azim. Mandinya sengajaku mensucikan nur Muhammad, Muhammad yang suci lagi mensucikan esa nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Nah itu doanya Allahumma ya Allah ya nur ya nuran nuri tanawwarna bin nur wa nur fin nur nurika ya nur. Kenapa guru nur terus nyaman bercahaya? Biarnya hirang tapi kada membosankan. Tiga itu orang nang awal-awal mulai hendak belajar hakikat nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada sekedar belajar tapi amaliyahnya giringi juga nggih. Do mau pengendak mula pisang goreng minyaknya kada ada ya kalau kada cukup syarat. Nggih. Nah sampai kepada ayat sembahyang kayak itu semua. Sampai setahun dulu dilatih. Ketemu hendak kisah nang nyamannya aja nggih. Biar jaguru ibu pacam buka meyakini hakikat nur Nabi Muhammad SAW sebukuan bagus saja juga tapi giringi dengan amaliyahnya supaya mendarah daging memakai itu kada uyuh lawan kada ngalih karena pakakarasan gena ini kenapa nang di batang tubuh kita ini kada mau mesra karena kada diamaliyahkan. Nah sudah aja sudah disampaikan dan mudah-mudahan jadi kembali ke kitab mudahan ini luar biasa. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memadakan sembahyang subuhnya berjamaah kemudian digawi sembahyang sunat isyraq 2 rakaat maka orang itu mendapatkan nilai di sisi Allah pahala haji dan umrah dengan sempurna haji tamah ngarannya. Kemudian daripada memberi salam maka baca olehmu doa ini alhamdulillahilladzi ja'ala yawma 'aqibatan wa ja'a bisyamsi min matla'iha Allahumma rzuqni khaira hadzal yawm wadfa'anni syarrahu Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika kama nawwaratal arda bi nuri samsika abadan Allahumma nawwir ya Allah tarangiakan hati ulun bagaimana pian menarangi dengan hidayah engkau dengan nur hidayah engkau bagaimana nawarta menerangi engkau akan bumi dan dengan cahaya matahari engkau abadan selama-lamanya birahmatika ya arhamar rahimin. Tarang hati Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika kama nawwaratal arda bi nuri syamsika abadan ngini mun babinian maamalakan bisa tetelantang lalakian nggih model nggih mun sakali lihat tuh mau dibungas banang bade iti bujur-bujur kada juga tapi mereka yang membahayakan
Jadi hati-hati kalau pinang bersepeda, kalau pinang ini kalau terujuk orang. Oh ini luar biasa, Tuhan memberi ya Allah. Ini Tuhan bang nang memberi. Bagus Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika kama nawwaratal arda bi nuri syamsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dengan rahmat ini nang hebat ya Allah ya arhamar rahimin. Nang luar biasa. Nang pemilik kasih sayang nang kada tanding dan banding itu Allah Subhanahu wa taala. Dan setelah itu maka sembahyang pula engkau sunat istikharah 2 rakaat. Ini lafaz niatnya usolli sunnatal istikharah raka'ataini lillahi taala Allahu akbar. Ini dasar dalam kitab nang Allahu akbar ni ada. Seperti yang lagi akan datang kaifiatnya. Mungkin aja sih ada aturan khusus kena kaifiat cara sembahyang istikharah ini. Maka jikalau ada bagimu suatu hajat yang tak dapat tiada engkau pergi kepadanya, ini kada kawa kada tulak itu bahasanya nih. Maka baca olehmu bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kun wijhati fi kulli jihatin wa maqsadi fi kulli qasdin wa ayati fi kulli sa'yin wa malja'i fi kulli siddatin wa hammin wakili fi kulli amrin wa tawallani tawallaya mahabbatin wa inayatin fi kulli hal. Setelah itu maka engkau kerjakan hajatmu itu. Demikianlah engkau kerjakan pada tiap-tiap ada hajatmu yang tak dapat tiada mengeluarkan akan dikau daripada sibuk dengan zikir. Allahumma kun wijhati fi kulli jihatin. Ya Allah, luar biasa doa. Dan hendaklah engkau niatkan pada pertengahan pekerjaanmu itu berpaling kepada hak Allah Ta'ala daripada pekerjaan itu. Dianjurkan di sini untuk berpaling kepada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hak lawan Tuhan itu kada tuntas. Memuji Tuhan itu belum suntung. Cuma karena ada hajat, cuma di saat kita melaksanakan pekerjaan atau menunaikan hajat, jangan kada berniat artinya untuk menyempurnakan haknya Allah diri kita, haknya Tuhan untuk di wadah diri kita. Itu. Maka jikalau tiada bagimu hajat kemudian daripada sembahyang 2 rakaat sunat istikharah itu, maka hendaklah engkau mengaji Al-Quran atau berzikir atau mengaji ilmu yang memberi manfaat kepada dunia dan akhirah seperti yang lagi akan datang sebutannya. Jikalau jisidin kada ada hajat sudah baca Al-Quran. Nah, Al-Quran itu luar biasa. Apalagi ini kita jaga menghadapi bulan Ramadan. Mudahanlah nang menghadapi bulan Ramadan ini himong nang berusaha ayo sambil berusaha, nang berdagang sambil berdagang. Ini jangan sampai menyalahkan dengan datangnya Ramadan kada ada kehimungan, kada ada kegembiraan. Jangan sampai. Ini bulannya kita. Rajab bulannya Allah, Sya'ban bulannya Rasulullah, Ramadan adalah sahru ummati, bulan umatku kata Rasulullah. Ini bulannya kita. Harus ada kegembiraan di hati. Walau ada tuh sesuatu hal yang luar biasa di Ramadan kada gampangan. Madan ning guru dia lapar, bagus lapar. Orang lapar tuh mau nyaman makan. Munya parutnya toh kanyang pada hulu sudah, kada tapi mau nyaman makan tuh jurat. Jelema nyai pina pahit parut sudah ibak lah dahulu. Coba imun lapar jangan nang bepanggang ratik iwak tuh ya habis. Makanya iwak paling nyaman tuh iwak hendak habis nyaman udah. Beperabut tambah lagi seiris ulang berdelapan leh. Sambalnya tuh kan habis. Ada ketinggalan lagi. Penting ada baunya. Alhamdulillah. Jadi silin maaturakan pamannya kada begawi usia ka ujur juga sudah atau jaka kanakan pian baik kawaji istirahat biar kami nama ganti biarna. Jadi ada waktu membaca Al-Quran, ada waktu berzikir atau mengaji ilmu yang memberi manfaat. Makanya rancak minta lagi minum kopi itu pagi niatakan ya Allah berkat kopi nih beri ulun ilmu manfaat
Ilmu manfaat itu ilmu nang maulah kita takutan lawan Tuhan sehingga kita punya akhlak dan adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu nang manfaat, tanda ilmu manfaat orang tu kada resah hidup. Tanda ilmu manfaat orang tu kada mau gelisah hidup. Orang nang resah gelisah apalagi pamusangan. Pak Ayaman dia bisa rugi lagi pamusangan. Bujuran berarti ilmu kita tuh kada manfaat. Kayak itu kalau jawaban ketika kita belajar ilmu tauhid, jawaban orang sakit bukan sehat. Jawaban garing bukan sehat. Jawaban sakit bukan harus sembuh dari sakit. Kada itu jawaban. Selama itu jawabannya, hati ini kada akan pernah tenang. Usia kada ampi garingnya sampai mati maulah gembira. Lalu kena menyalahkan dokter. Dokternya kada lulus soal ini camuh memberi obat. Baurut makin besakit tunda kada kata orang urutnya nih. Nah, anu sudah mulai meranyau sudah. Kenapa? Karena sehat anu sakit itu jawabannya sehat. Apabila sakit itu jawabannya sehat, kada akan ketemu yang namanya bahagia. Kada akan ketemu. Lain itu jawabannya. Sama ketika menjawab miskin harus sugih. Jakanya jadi seseman kita ni Tuhannya mana siapa beratan nang kada hendak sugih ya Allah nang kada hendak nyaman sudah begawi sudah bahkan talabih kada orang jam 6 jam 7 ulak begawi sudah ini sore paling lambat sudah jam 4 atau jam 3 sudah bulik seorang ni belabih jam 8 malamnya bulik siat sudah juga sudah bahkan tagagah kada orang tenaga taharat kada orang sudah tinggi sudah juga tapi nah itu sudah ketentuan keputusan hak sempurna bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita ini menerima apabila hendak bujur jadi hamba Allah, menerima ketentuan Allah bujur jadi hamba. Mun masih mawal, masih kada terima, masih kada hakun ditakdirkan kaya ini dan kaya itu, belum bujur menjadi hambanya Allah Ta'ala. Lalu hamba siapa? Ulun nih guru tanya, hamba siapa? Ditakdirkan Tuhan kayak ini, hendak kaya ini. Ditakdirkan Tuhan kaya itu, hendak kaya ini. Ya jadi seseman dalam kitab Nafahatul Uluhiyah nyawa aja nang jadi Tuhan sudah dosa Allah Ta'ala lagi. Jadi orang nang bujur jadi hamba menerima ketentuan dan keputusan Allah, kadada nang kawak memutuskan dan menentukan terhadap diri kita saikung-ikung pun kada nang mampunya illa hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yakini jangan ragu-ragu. Nang menentukan kita top aja ini kalau pang kita sugih gini aku hebat kada banyak nang tak hebat kada kita berusaha banyak nang harat kada kita berusaha tapi di bawah kada kita apa artinya dasar Allah menyampaikan kehebatan keagungan kebesaran Allah menentukan kita nang kaya itu syukuri jangan bertapak dada atau merasa hebat kopinya dibalik Tuhan umafian fulus sudah temusulan Allah Ta'ala ya Allah dalam doa wudu je tuh nanti di akhirat akan Tuhan hitamkan muka-muka orang yang telah menjadi musuhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita ini bujur menjadi hamba Allah itu siang malam itu kunci ilmu nang dituntut tuh siang dan malam karena kita masukkan ke pondok paham mengerti syariat nang wajib ya Allah mengerti nang mana fardu ain sudah tahu inya artinya nang keparduan nang harus digawi terkhusus ilmu nang 3 yaitu tauhid fikih atau syariat dan tasawuf atau akhlak atau adab. Udah, cuma rahasia kunci seluruh ilmu apa yang dipelajari siang dan malam, pagi dan sore, kadang malam belajar, kadang sore, kadang beisukan, kadang tang hari belajar. Rahasia semuaan itu harus mengerti kunci akhir. Apa gerang hasilnya? Hendak bujur menjadi hambanya Allah Ta'ala. Punya ada tujuan lain sudah lainam
lain. Itu aja. Itu kuncinya. Jadi nang semua ini kalau hendak berdebat, hendak berhujah malah lapahi. Apalagi orang membawai kita berhujah kah, jangan hakun. Bujuran dong, ada napa-napa hasilnya. Bakalahi iya, baabut iya, tamalakan kada. Ini dosa. Bujuran, maka guru ulun sangat melarang untuk berhujah. Ini mengalihi jadi sini. Kita mau mutalaah behimat, ya Allah, bukai kitab habis saya bujah. Harau dalil kita tuh diambilinya. Apa kabar? Ijak ada perlu mutalaah seorang makam habis tuh belangkir di kitab. Batu baal betamu, padahal ada ini harau dicatatinya. Inya kada mutalaah, harau dalil kita jadi diuntoknya. Kan ya dipungulinya kita juru-juru. Bujuran dong kita makam tegalahainya santai aja. Jadi kadusah. Itu kunci. Jadi ilmu apa aja nang bujur, yaitu hendak bujur menjadi hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Menurut Rasulullah kadada pangkat paling tinggi dan paling mulia di sisi Allah kecuali pangkat menjadi hambanya Allah subhanahu wa ta'ala. Untuk bujur menjadi hamba Allah dan terus terjaga hubungan dengan Allah, dan agar kita ini selalu mendapatkan ridha Allah, maka di antara jawabannya menerima ketentuan dan keputusan Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila kawa menerima, apabila sudah kawa apa ngarannya ridha atas segala ketentuan Tuhan, berarti bujur jadi hambanya Allah. Kadang ngalih gurulah sekalinya aja. Ini cuma kita berubut jawabang paparutan ma'amalakan dulu. Iyalah. Ini nafsu ini hendak kaya ini, Tuhan hendak kaya ini menentukan. Iyalah. Ini jalan nyawa ini Tuhan ke kanan, kita mengarasi ke kiri, ya nanti pelampang lawan Tuhan, dikarasi juga, tapulik ke kanan juga akhirnya. Ada kawa hidup ini nyaman menggiring bujurat, coba giring akan kehendak Tuhan, belajar pahami siang dan malam, latih terus menerus apa untuk belajar memahami kehendak Allah Ta'ala. Jalan dan caranya yang diterapkan setiap hari kayak apa? Belajarlah memahami orang lain dan belajarlah memahami kekurangan orang-orang lain. Maka siapa nang kawa belajar memahami dan akan kekurangan orang lain, maka orang itu adalah dipadahkan oleh agama, orang itu adalah baik. Jadi orang yang baik adalah orang yang kawa memahami akan kekurangan orang lain, bukan memaksa orang lain untuk memahami keadaan kita. Tahu muridnya ya tapi paham lon peguruan. Itu kan guru hendak minta pahami lawan murid, kurang guru belajar memahami keadaan murid tuh nang bujur kayak itu kalau. Nang laki belajar mengerti dan memahami keadaan bininya, ini nang bini pun berusaha siang dan malam belajar mengerti kekurangan lakinya dan memahami keadaan suaminya. Si ayah belajar untuk memahami keadaan anaknya, si anak pun belajar dan mau terus belajar dan mengerti akan keadaan ayahnya. Jikalau dalam rumah tangga si ayah mau mengerti akan akan istrinya, istri mau belajar dan mengerti akan suaminya, si anak mau belajar dan mengerti akan ayahnya, ayah dan ibunya mau belajar dan mengerti akan anaknya, maka rumah tangga itu sakinah mawaddah warahmah. Apabila saking saling rasa bujur, nang anak rasa bujur, nang bini rasa bujur, nang laki rasa bujur, perang Irak lawan Iran. Egoistik. Itu aja. Ini latihannya. Latihan supaya kawa memahami dan menuruti, mengikut akan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya ini nang nampak, ini nang dohir, ini nang dia dijudung itu kan. Contohnya abah, mama, Rina, ya Allah, anak, bini, nih nang nampak. Kisah mereka semua nampak benar kisah tentang adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu
Itu latihannya. Gitu mah. Jangan kita menyuruh anak-anak pahami pang abah ni nah. Berarti ini kuitan ini belum belajar lagi. Wah abahku ini belum belajar, berarti aku nang belajar mengerti akan kekurangan abah. Siapa nang mau memahami dan mau belajar mengerti akan kekurangan orang lain, maka insya Allah ia akan dicatat dan ditulis sebagai orang yang baik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang yang baik dalam Islam, orang yang kawah belajar mengerti dan memahami akan kekurangan orang lain. Siapa kita nang bisi sempurna ya Allah, pandai batang tubuh aja tuh ya Allah, kandung mancong awak hirang, mancong juga putih juga awak, rambut kocor, kurang kita harus ujuran kada nang sempurna. Nah itu latihannya siang dan malam dilatih terus supaya hasilnya kawa menggiring, kawa belajar mengerti, kawa memahami apa nang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai menurut Guru Bahari, angkat kedua tangan di sepertiga akhir malam, ya Allah, ulun kada meminta nang lain di ini malam, ulun cuma meminta lajari ulun, beri paham dan beri mengerti akan apa nang pian kehendaki. Mun pian memberi ulun paham, mun pian memberi ulun mengerti tentang sesuatu apa nang pian kehendaki, maka insya Allah ulun akan jujur menjadi hamba pian. Ulun jujur kada kawa jadi hamba pian, mun pian melepas dan kada menolongi ulun. Ini bujur artinya tanpa Allah tu kada kawa apa-apa. Ya Allah. Berarti guru aja nang dia waktu kisah Tuhan juga dasar mulai bahari mananya obisi kisah. Ya Allah, semuaan itu dasar ampun sidin. Nah, jadilah lo minta kan apa? Kita kada bisa lo minta, ya to minta lo mengangkat ya Allah, bari pang ulun paham dan mengerti. Ya Allah minta bari ulun ni nah mengerti dan memahami apa nang pian kehendaki. Apabila pian membari, apabila pian menolongi, menjulungi ulun sehingga ulun kawa mengerti dan memahami apa nang pian kehendaki terhadap diri ulun, maka otomatis kita kada bahual lagi lawan Tuhan menggiring. Orang menggiring nyaman. Nang hinak to kada suapian pikirakan, napas nang keluar masuk to kada suapian pikirakan. Coba sekali-kali pian pikirakan, pian nang rasa menarik, pian nama mengeluarkan sejam ginuyuh sudah. Apalagi sama seakan-akan apabila kita menantang dan hendak melawan kehendak daripada Allah, sama apabila hendak menarik napas-napasnya harusnya masuk, pian keluarkan ada kawa. Jangan itu menahan aja ginda 2 jam maunya kada lucut mati antara 2 jam. Cobainya berjalan seorang napas itu nyaman kada? Nyaman. Nah itu perumpamaan dan misal agar hidup ini terasa nikmat. Kapan lagi merasakan kebahagiaan di dunia? Walau bala nang luar biasa, ujian dan cobaan, musibah bermacam-macam dunia, tapi orang yang hebat, orang yang lolos, orang yang telah menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam menjalani kehidupan di dunia yang penuh bala, penuh ujian, penuh cobaan, ia masih dapat takurihing, senyum, bahagia. Kenapa? Nya paham sudah, inya mengerti sudah, jawaban tu dapat. Apabila jawaban tu dapat, nyaman. Pian lo biar orang kapalu leher matematika guru menulis, pian paham jawabannya. Bila 5 tambah 4 nya 9, takurihingnya. Semua anang ditulis itu pian dapat jawabannya, paham kalau ngarannya. Nangka itu juga hidup, jawaban hidup ini pian mengerti dan paham. Jadi kayak apa aja Tuhan membolak-balik menjulungi ujian dan cobaan. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kenapa mereka kada berduka cita dan berkesedih hati yang berkepanjangan? Lahu pun bahkan kada duka cita yang berkepanjangan karena mereka mengerti dan paham akan kehidupan di dunia ini. Paham.
Iya hikmatnya dan mudah kita coba pian nang matematika aja tuh 14 soalnya 2 aja nang paham tepaluh dingin mikirkan karena banyak ada paham jawabannya dah. Nah supaya jawabannya sakit tadi bukanlah jawabannya sehat, kemudian miskin itu bukan jawabannya sugih, tapi jawaban yang harus kita dapat adalah ilmu. Itu jawabannya. Ilmunya apa? Ilmunya belajar mengerti dan memahami apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada tuh kehendak Tuhan. Allah menjadikan aku kini, ada tuh tujuan sidin, dan tujuan sidin ini pasti baik karena setiap perbuatan Tuhan, setiap gawian Tuhan, setiap pekerjaan sidin mengandung hikmat, mengandung kebaikan. Kadang enggak ada yang mengandung enggak kebaikan. Allah alim, ya Allah Rahman Rahim. Cuma kita nang kada kau mengerti dan kita kada hendak belajar mengerti. Tujuh nang jadi lepah. Ayo bujuran dah. Nggih, putaran dunia ini kada balawasan sakit dan kada balawasan nyaman. Sakit dan nyaman datang silih berganti sebagaimana berputarnya. Kadang ada angin, kadang tidak ada. Ya Allah, kadang panas, kadang dingin, ya. Kadang terang, kadang gelap. Begitulah perputaran dunia. Ada saatnya roda berputar, kadang di atas, kadang di bawah. Penting jalani dan belajar memahami siapa kita dan siapa Tuhan. Paham? Siapa kita, siapa Tuhan. Ya Allah, ulun hamba pian, pian Tuhan ulun, pian Tuhan ulun, ulun hamba pian ulun. Apabila pian melajari, apabila pian memberi, belajar mengerti dan memahami akan apa nang pian kehendaki, maka insya Allah ulun akan jadi hamba pian yang bujur. Hamba kalau pian Tuhan ulun, ulun hamba pian, ulun hamba pian, pian Tuhan ulun. Kenapa guru tuh bulik-bulik supaya mari kita kan nih bujur jadi hamba. Nggih, jangan pindah hendak mbak belajar sedikit-dikit timbul hendak jadi Tuhan, mau. Nggih. Supaya bujur. Kenapa gerang banyak orang tersalah pemahaman kasihan. Kenapa? Bilanya masih jadi hamba aja baluk. Memangnya hamba itu. Mun sudah bujur jadi hamba Allah sedetik pun kada pisah lawan Tuhan. Zahirnya hamba, hakikatnya sebujurnya nek. Ini hendak langsung peparutan, kada mau cucuk tongai dan kada mau bagus kayak apa japian mau uraikan. Kenapa? Peparutan kita to keluarakan baguslah, kada mau bagus. Maka Tuhan sudah menutupiakan nang rigat, nang kotor ditutupiakan dengan daging, dengan kulit. Mau bagus barataan. Coba barataan ni jaka baurai peparutan barataan. Kesah Tuhan hendak kesah dalam terusan sudah Tuhan tutupiakan dengan syariat, sudah Tuhan tutupiakan Allahumma surna bisatrikal jamil. Sudah makanya bagus barataan. Apabila bakuyak tarus dalam tatarusan, iya sama nang membongkar paparutan tuh. Kada mau bagus. Ini sudah dibaguskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dikiranya mbah jadi hamba itu tapi sah lawan Tuhan. Jadi hamba siapa? Mun Allah jadi hamba Allah kawakah? Kawa kata pisah kada kawa. Hamba itu kada kau melihat tanpa Tuhannya, kada kau mendengar tanpa Tuhannya, kada kau bergerak dan berdiam tanpa Tuhannya. Gerak dan diamnya serta Tuhannya. Jaka diringkas Jepang guru ja, gerak dan diamnya adalah gerak dan diam Tuhan. Sarahai cuma dalam hati, kada usah disuarakan. Menumpian suarakan kalau pina luput kena. Ada nang membahas, ya Allah, apalagi mengakui undannya Allah Ta'ala. Ada orang yang memadahkan nyawa kafir, bujur orang. Nang di dalam tak keluar, bujur orang. Jangan membahas. Itu bujur orang, nyawa ini orang kafir, bujur orang. Ada Allah Ta'ala berjalan. Dehnya Allah Ta'ala mencucul. Allah Ta'ala tebrakan jurang. Mana mencari Tuhan lagi.
Kadanya nang di dalam tuh nah sembunyi akan bujur-bujur di dalam jua, maka berarti apabila di dalam berharga ngarannya mahal andakannya ya kalau disayangi ditutupi bujur-bujur. Nah itu ini jangan kisah itu kisah hakikat nur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan sembarangan. Jangan sampai di pasar, di warung nggih anu muliakan bujur-bujur ta'zimi bujur-bujur itu tanda nang berharga. Mun pian menganggap memang ada berharga ya wajar aja di mana duduk di situ bakisah. Nah itu berarti tapi berharga. Setiap nang berharga maka muliakan, ta'zimi dan agungkan. Siapa kawa memuliakan, mengagungkan dan membesarkan nang dasar dimuliakan oleh Allah, maka orang itu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila ada kaum memuliakan nang mulia menurut Allah, maka sulit kita mendapatkan kemuliaan nang bujur di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah itu jadi ilmu nang manfaat, maka kita datang di pondok pesantren ini, sekolah kayak ini dan sebagainya, boleh ke kampung kena awam menjawab pertanyaan masyarakat. Ujar memarina batakon nak jar sedit orang hai itu kebiasaannya berapa hari hanya datang pondok nyandak indah kalah cil ulun lain babinian tapi belajar di pondok kada ingat lagi sekalinya banyak berjalan. Nah artinya orang yang diberikan ilmu manfaat, apapun pertanyaan orang yang hendak minta bujurakan, makanya menjawab dengan cerdas, menjawab dengan bijaksana, menjawab dengan adab, sehingga permasalahan orang terjawab. Nang berbahaya, permasalahan orang kawa memecahkan, urusan orang kawa beres. Mbaknya dapat masalah, iya nang ujuk-ujul, nang ini maok ngarannya. Ini pasca dirinya ada masalah, iya kalapak berarti ilmu nang diwadainya belum kawa menjawab permasalahan hidupnya. Apa jawabannya? Iya tadi ilmu nang manfaat, ilmu nang kawa menjawab permasalahan hidup. Kayak apa jawabannya? Belajar mengerti dan memahami akan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kehendak sidin, keputusan sidin, ketentuan sidin mengandung hikmat, yakni bagus barataan. Bagus kada. Jokanya Dian kuitan nang bersifat kasih sayang jatuh mendidik kadang dengan adab keras sedikit kayak ini. Kuncinya akhirnya gasan kita bujuran tak. Inggih. Apalagi Allah apa nang perlu diragukan? Ya Allah mudahan barataan jalani hidup kita, jalan kita kada sama dengan nang jalan di rumah, artinya jalan jiran kita, dang sanak kita keluarga kita nang lain ada jalan kita masing-masing kada sama. Mudahan kita kau memahami dan belajar mengerti siang dan malam, maka ketika Allah memberikan taufik dan hidayah kau mengerti dan memahami, berarti ilmu nang kita pelajari sudah mulai ada manfaatnya. Amin Allahumma amin. Nah itu ilmu manfaat. Jadi kayak apakah Tuhan membolak-balik kehidupan ini? Mudahan jangan sampai jangan kawan gurunya kayak Haji Iqbal tuh nyomannya hidup. Umah haji aku bin mau juga. Aku bin banyak juga problem. Kadang kayak guru makinnya bebangat. Ya Allah. Semuaan kita bisi masalah pun, muan kita bisi problem. Hendak nang kayak apa pian turuti? Kadang kayak Rasul. Makinnya betuyuk ujian asadul bala siapa? Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pai guru ulun menangis bahari. Rasulullah ditakdirkan Tuhan menjalani ketentuan Tuhan, menjalani keputusan Tuhan, nang kada pernah menolak untuk apa? Memberikan contoh terbaik gasan umat, sampai sidin bersuara di hadapan ulun karena kita nakai Rasulullah akan ditakdirkan karena kita, karena umat hakun Rasulullah dijadikan contoh seperti itu. Untuk apa? Untuk memberikan contoh terbaik. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah.
Pernahkah Rasul menolak ketentuan dan keputusan Allah? Seapa ujian kita, seapa cobaan kita, bertubi-tubi. Luar biasa. Kesan apa? Ini pedoman kita, ini ikutan kita. Sakit yang kita rasakan sudah lebih dulu dirasakan oleh beliau. Lapar yang kita rasakan sudah dirasakan oleh Nabi kita. Haus yang kita rasakan sudah lebih berat yang dirasakan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ejekan, caci maki, hinaan, sindiran, ludahan dan seterusnya sudah dirasakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau pian betakun kayak para Rasulullah sugih, kelaparan kada pernah 3 hari itu dapur daripada istri Rasulullah tuh berturut-turut 3 hari itu menyala kada pernah. Ini contoh. Sidin tohakon itu untuk menyadarkan nafsu kita. Sidin tohakon kada pernah protes, kada pernah menolak sesuatu yang ditentukan, diputuskan oleh Rabbul Jalilur Rahman Allah Subhanahu wa taala. Sidin bahakon karena sidin mengganang kita, karena sidin menyayangi umatnya. Jikalau sidin nang kaya ini kada nang terjadi dengan umat sidin, sidin kada merasakan siapa nang dicontoh umatku. Sidin kada hendak kita merasakan sakit, sidin kada merasakan sakitnya. Wallah, demi Allah, duri yang menusuk di kaki umatnya, Rasulullah kan merasakan sakit tusukan duri itu. Di saat itu ayah dan ibu kita tidak merasakan tusukan duri, tapi Habibil Mustafa merasakan betapa eratnya hubungan Rasulullah dengan umatnya, betapa kuat cinta beliau kepada kita. Tinggal kita tanya, sudahkah kita ini bisa menyayangi Rasulullah? Mudah-mudahan sidin sudah aku beri contoh terbaik, tauladan, ikutan, idola bagi kita. Terus kenapa kita kada hendak menjalani hidup nih sebagaimana yang pernah dijalani oleh para guru, para orang tua kita? Mudahan setelah pengajian, pelajaran, karena malam hari insyaallah malam terakhir pertemuan kita untuk sementara. Mudahan ilmu yang didapat, ilmu yang disampaikan semuanya bersumber dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saatnya kita amalkan, saatnya kita pakai, saatnya kita rasuk sehingga menjadi darah dan daging semua daripada berkat ilmunya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan jadi mudahanlah anu lajari anak bini kita, lajari keluarga kita, nggih lajari barataan, belajar mengerti, belajar memahami. Sangit, marah, emosi kada ada kesudahannya, wujuran dan kada membawa kebaikan bagi siapapun. Jadi belajar, maka itu masing-masing ada. Kadang ujian ada di anak, ada di harta, ada di kuitan, ada di dangsanak, ada di jiran, ada di kawan, macam-macam kayak itu. Sudah jalani, ini jalan kita. Sabar, terima, itu ketentuan, keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Usaha dan ikhtiar tetap digawi, apa kemampuan kita tetap diusahakan, namun tetap berpegang, bertawakal, berserah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Usaha dan ikhtiar pada hakikat tetap kada memberi bekas, walau kada memberi bekas, namun kita disuruh berusaha, berikhtiar, itu tugas hamba. Allah itu mampunya menjulungi, bujuran. Seandainya ada bersebabkan kawa, Tuhan kawa, bujuran tuh. Bulah Nabi Adam ja tanpa abah lo nama kawa Tuhan, tapi Tuhan malah jari bersebab. Ayo hargai, ayo pang bersebab juga, tapi kada menuhankan sebab, kada menuhankan ikhtiar. Yang dijadikan Tuhan tetap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi malam hari ini kita sekaligus mengenang, kita bukan mahaul, kada haul inti tetap di wadah sidin, cuma kita mensyukuri nikmat. Kada gampangan ulama itu nikmat pun, ulama itu nikmat. Kalau sudah enggak ada ulama, kalau sudah enggak ada guru di tempat kita, Allah
Ulama itu laksana sentar, laksana penerang, laksana obor, laksana lampu yang menerangi kegelapan, gelap gulitanya suatu tempat. Maka itu adalah perlu obor. Sampai peribahasa mengatakan para ulama, orang alim, para ulama, para guru kita bagaikan lentera lampunya dunia, yang dengan berkat mereka alam semesta ini terang, dan mereka membawa dan mengarahkan jalan menuju kepada ridhanya Allah Subhanahu wa ta'ala, melewati jalan dan lorong yang besar, yaitu membawa kepada hadratnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olehkan berkat ulama, berkat guru ini menuntun kita, mengarahkan kita kepada jalan ihdinas siratal mustaqim, jalan yang membawa kita selamat dunia dan akhirat. Jadi kita bersyukur benar kenal dengan ulama, kenal dengan guru kita, dan nama kita ada di hati Sirin itu luar biasa. Mudah-mudahan berkat kita ada hubungan dengan orang soleh, nama kita ada di hati Sirin, ketika Allah memandang hati ke hati kekasihnya, ada nama kita. Mudahan berkat itu kita diampuni dosa seumur hidup oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi alhamdulillah, Abah Haji Sungai Jingah adalah seorang yang luar biasa. Itu sudah ketentuan Tuhan, dan itu sudah keputusan Tuhan. Nang di tangan Sidin kehebatan bermacam-macam, itu adalah kudrat dan iradatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Menerapkan akhlak yang begitu luar biasa, itu adalah akhlaknya baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ada sejaman dengan Rasulullah, kita ada semasa dengan Rasulullah. Bagaimana supaya kita tetap terhubung? Karena agama yang membawa selamat adalah Islam. Islam adalah melewati ulama. Sedangkan kita kada terhubung dengan Rasulullah, yakni kada semasa dan kada sehisub di zaman Sidin. Maka kayak apa cara untuk menghubungi Rasul dengan paling dekat? Dekatilah guru kita, dekatilah ulama, dekatilah orang alim. Maka mereka semua membawa rahasia yang ada di guru kita, rahasianya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai kalimat disingkat oleh mereka, siapa yang awal memandang di wujud gurunya akan hakikat rahasia nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka seakan-akan ia telah melihat Habibul Mustafa di wujud gurunya. Guru ulun Bahari Malajari mudah masih memandang wujud gurunya dalam wujud nang nyata, yakni kaya inyak dan kaya biasa, dan ia tidak melihat di wujud gurunya akan hakikat daripada Rasulullah SAW, maka pandangan murid itu belum bujur. Jadi tanda orang yang mengerti dan memahami, maka yang paling dekat hubungan mereka itu dengan ulama. Jadikanlah pandangan ketika kita memandang guru, melihat rahasia Rasulullah ada di wujud guru kita, maka sekali memandang mendapatkan 1000 kebaikan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan tajamkan pandangan kita, jangan sampai kita memandang kulit ketiak kulit, agar supaya kita dapat mensyukuri nikmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Guru yang mulia itu Abah Haji luar biasa. Sidin ajak manusia untuk cinta kepada Allah dan Rasulullah. Canda dan tawa selalu hadir di majelis beliau. Semua permasalahan kehidupan kadang terjawab melewati majelis dan hadir di majelis Sidin. Ini anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, lentera yang telah diberikan oleh Allah. Hanya orang-orang yang tertutup dan ditindas hawa nafsulah yang kada mengerti dan memahami betapa beruntungnya kita hidup di masa di mana masa itu ada seorang ulama yang menyampaikan syiar agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Sidin seorang yang memang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jujur, kehebatan
Kemuliaan yang ada di wadah sidin adalah membuktikan kudrat dan iradat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan ketika sidin hadir membawa cinta untuk mencintai Allah dan Rasulullah, mengajak kita untuk sama-sama kembali mencintai Allah dan Rasulullah. Dan salahkah kita mengganang sidin? Salahkah kita mengingatkan sidin agar kita pun cinta ini tertuju kepada Allah dan Rasulullah? Berkat sidin kita dibuka hati sehingga kita mengerti dan memahami kayak apa mengarahkan hati agar benar hati ini bertambat kepada siapa, agar hati ini berada di hadrat siapa, agar tidak lepas ikutlah ulama, turutlah guru kita, agar kita batin ini selamat dunia dan akhirah. Mudahan guru tercinta kita, beliau selalu dan selalu diampuni atas segala kesalahan dan kehilafan beliau, ditambah-tambah maqam dan derajat beliau, ditambah-tambah kemuliaan beliau, diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala derajat-derajat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan beliau telah menjadi kekasihnya Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam yang jujur. Di akhir-akhir majlis beliau pernah berkata, ketika hati ini telah tidak mampu lagi menahan rasa cinta dan rindu, maka seharusnya yang ada itu cuma di hati. Namun setiap ucapan kalimat keluar dari mulut orang yang hatinya bergelora menanam kecintaan dan kerinduan kepada Rasulullah, maka mulutnya pun tidak mampu menahan, sehingga keluarlah syair-syair pujian sanjungan kepada sang kerinduan batin yang dirindukan. Ini nampak daripada akhir-akhir majlis beliau menampakkan puji-pujian kepada kekasihnya, gelora batin yang tidak mampu dibendung lagi, rasa rindu dan cinta yang bergelora, sehingga keluar pujian itu jujur. Yang keluar di mulut adalah jujur, bahasa hati yang sangat mencintai dan merindukan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berkat sidin diberikan anugerah, juga diberi Allah Ta'ala rasa cinta dan rindu, sehingga mulut kita pun lebih memperbanyak memuji orang yang kita cintai dan kita rindukan, sehingga setiap saat, setiap waktu ada rasa kangen, ada rasa ingin berjumpa, dan ingin selalu ingin bersama dengan kekasih dan kerinduan hati kita. Mudah Allah pemilik segala hati membukakan hati ini, menanamkan dan menembakkan rasa rindu, rasa mahabbah, zauq dan sauq di hati kita kepada Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala meredai kita semua, sehingga cinta kita dibalas oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita berkat majlis yang mulia, berkat guru-guru kita, dan berkat mengenang Abah Haji, kita selamat dunia akhirah. Anak kita, zuriat kita, cucu kita, entah kita, semuanya ila yaumil qiyamah diselamatkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Qad tamam Allah qad tamama Allah maqasidana wa zal minna jami'an wa zal minna jami'an
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحانه وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده
وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا غفور يا الله يا الله يا الله يا غفار. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم فنصص غريب العلم والبدي الشيخ أحمد سفيان بن محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي آمين آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل السماء قرعنا ومعملنا من أنواع خير فضلك وشهدك وكرامك لسانك بهذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وسنة مستقبلا نقدم صوبتك لحضرة سيدنا رسول الله صاحب السبعة وزمة عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم شر الأنبياء والمرسلين وعلى كل والصحابة القرابة والسابعين والتابعين الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا سيد الإمام المهاجر إلا الله محمد بن سيد بقي مقدم محمد بن علي بعلوي الحبيب علوي عمل الفاقي الحبيب عبد الرحمن صداق الحبيب بكر الشكران الحبيب عبد الله علي الدرس الأخبار الحبيب بكر بن عبد الله علي الدرس الأدري الحبيب عمر مقدار فخر اللدود السيح الحبيب أبو بكر بن سالم الشافعي الحبيب عمر بن عبد الرحمن رد الصقرات بن علي بن عبد الله بارس الحبيب عبد الرحمن الجبري الحبيب عبد الله بن علوي الحداد الحبيب علي بن محمد بن حسين الأمسي وعلي تاريم والسيود من النساء والرجال خصوصا أهل الدراق الحبيب أبي عبد الله محمد بن سليمان الجزولي شيخ محمد البشيري شيخ محمد الزبدميادي ثم إلى رسول الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإمام الحال الشيخ أبي أجل الإسلامي ديبر بن قطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي سيد أحمد الربيع سيد أحمد البنسي إبراهيم الدسوقي سيد مخلوتي سيد مرخلوتي سيد مولانا حبيب محمد بن حبيب عبد الكريم السمن المدني الحبيب نوح سنغافورة الحبيب وسيد مولى البدن زكر بن أحمد رحمة الله مولانا عم بن السرابية ومولانا قطب البلاد الشيخ محمد الرشاد بن عبد الله بن البندر الشيخ محمد يسر أنوار بن ياسمين الشيخ محمد شعراني الشيخ محمد شهرواني عبدا باغل الشيخ سمن مولى الشيخ سلمان عبد الجليل العارف بالله الولي القطب مربي روحي نعلم الألم الشلحات أبو محمد أمين بدلي سيب الصنبل البندري ولجميع
المشايخين ومعلمينا وولدهم وأمهاتهم وأشهرهم وزوجاتهم وذريتهم إلى يوم القيامة. ثم الأرواح والدينا وأمهاتنا ولمن له قن علينا، وخصوصا العليم العلامة الولي رب الشيخ أحمد سفيان ربي محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعافه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعافه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعافه برحمتك يا أرحم الراحمين. وخصوصا يا الله لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعافهم. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والشمال والرضا على أرواحهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة من أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وأن تجعل لنا يا الله فرجا ومخرجا وسقضي حاجاتنا وحاجاتهم وسقضي حاجاتنا وحاجاتهم وسقضي حاجاتنا وحاجاتهم وحاجات إخواننا المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا يا الله وذريتنا من أوليائك المتقين ومن عبادك الصالحين ومن عبادك الراشدين فضلا منك ورحمة يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا بآخر كلامنا بقولي لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك يا الله حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. Kita niatkan segala kebaikan yang diberikan Allah kepada kita sampaikan kepada Abah Haji Sungai. Mudah-mudahan berkat sidin hajat kita qabul dunia akhirat dan kita selamat dunia dan akhirat. Berkumpul lawan sidin, berkumpul lawan guru-guru kita semua dan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di ini malam dari lubuk hati ulun yang paling dalam, jujur ulun ada orang yang sempurna, al-hakir wal fakir, banyak kekurangan. Ulun bujur-bujur malam hari ini memohon keampunan, meminta maaf, meminta ridha lawan buan-buan pada taat yang istiqomah hadir, bahkan yang mungkin ada yang hanya duduk. Ampuni ulun, ridai ulun dan halali ulun dan doakan ulun. Dosa ulun seumur hidup diampuni Allah dan selamat dunia dan akhirah. Dan jikalau kesehatan ini masih bermanfaat bisa membahagiakan umatnya Rasulullah, maka panjangkan umur di dalam taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seandainya umur ini sudah tidak mampu memberi manfaat lagi kepada umatnya baginda Rasulullah, maka reda dan ikhlas kapan saja Allah untuk memanggil kita. Mudah-mudahan jikalau ada kesalahan dan kehilapan buat pian, ulun sudah merendahkan, ulun sudah memaafkan dan ulun sudah mengikhlaskan barataan. Mudah-mudahan di antara kita yang hadir saling memaafkan satu sama lain, saling berendah-rendahan. Mudah-mudahan barataan beruntung betuah, beriman sempurna, berkumpul dunia sampai ke akhirat. Mudah-mudahan barataan selalu dan senantiasa mendapatkan cinta dan rindu dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka di habis ini kita libur sementara, mudah-mudahan panjang umur, namun berniat di hati seandainya Allah masih memberikan kesehatan dan panjang umur, niat untuk ilmu hadir lagi di majelis ini agar kita tetap di waktu kosong itu tetap dicatat sebagai orang yang istiqomah duduk di dalam majelis ilmu. Maka ulun akhiri
ampuni ulun, ridai ulun, halali ulun. Akhirul kalam wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bapak jam berada. Qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Alhamdulillah, masyaallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim.